Karbi Anglong Autonomous Council kilik nangkatebokbom apor ahut, rat chari asong atum methang asong ale kelongji aphan pura sai kedengponbom asonsi kedamtang Phaikuni niphai 16 arni Socheng Dhenta constituency keparlo Rongagora BJP local committee asai hem along kahumri dam padopon. Karbi Anglong Autonomous Council EM Kache Rongpipi kapinkhat ateng pen kedamtang Phaikuni niphai 16 arni Mensing Kramsa, Pratap Terang lapen alangli ri asangho atum pen chelangsi kevangji Phaikuni niphai 19 arni BJP rat ameipi kapamanpon ahut mesen pen kapachunponji aphan pura Hemphu Mondir, Kleng Tisso arong, Kaipani arong, Inglong Klampi pen danglok along along BJP local committee asai hem kahumri padodam. Bangso kahumri dam ahut Socheng Dhenta rat aphan keklem kedampi keduk kesung ahut kerappon ajok rat atum koloso rat chari asong atum alongsi keduk kesung arat atum kacherap chetudun kangtung ma bangso aputhak klardak alamthe kelongponji aphansi rat pen kachingki kachethan padodamlo. Local committee office along nangkahumri alamthe ke lalo, neli ta ajak dingklui pen chesong bong vangbom pen nangchinghumri longle pinlang. Ai, aningkan ningkan pon pen ne dhorilong ningkan 10, 20 lo neli ta kachevangve. Lasi pini neli dak an nangkahumri abangke je nelitum, ilitum Socheng Dhenta MAC kachebai do pen sitame chingki chethan longlo. Si alangli isi atovar nangthanlo, nangli ta rong chedamde pinlo. Socheng Dhenta kachelele ajak dingkluilo. Si non abangke ajat pen non nelitum accord sign sitame BJP sorkar si accord sign lo. Lapen alangli CM Tuliram Ronghang, Sir Tuliram Ronghang ko-an lone nangcherap nangchetudun pen itum accord sign longlo, ilitum Karbi Anglong arat apharman. Adunthu ilitum Socheng Dhenta EM mate kachebai do sitame nangcherap chetudunlo. Si non abangke dak Socheng Dhenta Rongagora along kevang mate nangkahumri ke lalo. Si local committee president secretary kadokave nangchetonglo. Si neli non kethek kanglong an abangke mesenlo. Si ilitum ansose kacherap chetu thekji aphansi neli kadokave Socheng Dhenta arat mate non dak Rongagora along local committee aphan choningri kanglo. Lapuson rat adung kapatebok dam thek pen rat keduk kesung pen danglok rat atum aning kehang ason klardak alamthe ke-endam aphuthak local committee atum pen kachoro pajirpon. Rongagora local committee office along alanglitum song throk ahin pen Karbi Accord mate lamdon kachetokdun abangphu Kramsa sir alangli dak nanghumrilo. Si choro parpiklo, alanglitum sitame pini puson kamathapon thek apot, je nelitum aphan dak keklem kedam abangphu leaders atum aphan sitame ansose ning patheponlo. Si nelitum sitame alanglitum aphan ning chingsamlo, lapen te kevangjilang an sitame alanglitum keklem kedam sitame cherap chetudun lapen hirjume sitame pidunlo. Rongmongve pen Lapsing Terang, Karbi Anglong Live.